Buat teman-teman yang sedang mencari kaos polo, sedang bingung mau cari kaos polo seperti apa, ini saya ada kaos polo yang recommended banget dari Bro Guy. Ini kaos polo model zipper, ini keren banget tuh, mewah, looksnya keren. Dari bahan lakos premium, tebal, jahitannya rapi, tidak panas dipakai, buat nongkrong-nongkrong. Ini pokoknya bagus banget. Harganya cuma 70 ribuan saja. Silakan bisa CO di keranjang kuning.